Da ni'n dal yma yn y Cylch Moch a da ni wedi cyrraedd y prif Pencampwriaeth a lenni mae wobr cwpan y Frenhines yn mynd i'r Moch Cymreig, felly mae yna dipyn o bwysau ar y gystadleuaeth yma. A bwysau mawr ar yng Ngwesta hefyd. I ddewis yn gywir. Dim bwysau mawr arno chi, ew. Bwysau mawr o dy westau di mewn mwy nag un ystyr, does Eiron? Dim dyna o'n i ddweud, ew. Mae yna bwysau arno chi i feirniadu'n answyddogol ac yn gywir o'n i'n drio ddweud. Oes. Ac os dwi'n iawn i ddweud, Myrddin James i berchen... Ysbinwch ar ba ifanc yma. Ie. Bob un sydd yn y Cylch wan yn eiddo i Myrddin James. Mae'n ddryslyd braidd i ni, achos mae pawb sydd yn dangos wedi bod yn dangos rai hunain. Ie, yndi. A wan, maen nhw'n dangos i'w gilydd, maen nhw'n Myrddin ddim fewn tro yma. Nac di. Nac di. Felly mae gennym ni'r... Be sydd gennym ni yma? Dwi'n edrych, mae gennym ni'r baedd ifanc efo Rhys fan hyn yn y canol. A'r sbinwch wedyn, mae Sioned ni dangos i. A'r hwch fan hyn wedyn yn y canol, ie? Ie, fel stand-by de. Pan bo honno ar stand-by wedyn te, ffordd mae'n gweithio hiw? Tas ar sbinwch yn ennill, mae'n feirniadu hon wedyn yn erbyn y bai. Wel ai. Diolch yn dweud na honna nillid wedyn ennill ar bai ddal i ennill. Oedd y baedd wedi cael ei gyhoeddi'n gynharach yn doedd cyn i ni ddod ar yr awyr, felly da ni'n gwybod mae baedd Myrddin oedd o. Rhys yn ei ddangos o. Mae'r beirniad wedi wneud i benderfyniad. Mae'n drafod. Mae'n anodd dal fyny beth sy'n gwneud ymlaen, mae hiw? Yndi mai. Reit te. Tra bod ni'n gwrando ar cennydd yn cyhoeddi yn y cefndir. Gown ni weld, pwy yw ti'n meddwl sydd wedi mynd â hi? Dwi'n mynd efo'r sbinwch. Sbinwch. Honna yn y gornel efo Sioned. Ia. Na, un sbinwch fech neis yn dydi. Ein eis iawn. Ein eis iawn. A maen nhw'n trio'u gorau a gadw allan o'n golwg ni. Yndi, yndi. Yndi. Lle dyn ni arni, mae'r Stewart wedi, mae'r cwpan, dyma ni cwpan y Frenhines a Joyce yn ei gario fo fewn. Ia. Mr David Hobbs sydd wedi cael y fraint o ferniadu. Ia. Mae'r sbinwch wedi mynd yn agos iawn at y cwpan fyna hiw. A'r sbinwch yn trin droi rownd y gwpan ydy. Yndi, yndi. Alla bod ni'n chwilio am ddŵr, gofia. Ella fi byta allan o'n i munud. Ie, wir. Eiron Daffodil. Hi sy'n mynd â hi. Oedd o'n enw yn llawn heiddi cwpan i gychwyn. O, enw dad. Oedd chi yna. O'na jans i bod llwyddiant o enw fel adoedd. Eiron. Oed, wir. Di gael rhaid tew. Myrddin James, mae'n dyn hapus iawn yn cario'r cwpan draw yna. Myrddin, di. Ar gil wobr hefyd yn mynd i Myrddin James. Efo bai. Na fo. Yna dathlu mawr yn Aberaeron yno, swn i'n dweud. Bydd. Ac yn selog iawn mewn adrannau eraill yn y sioe hefyd, efo defaid hefyd. Myrddin, dydy. Gystadleuaeth brwd mewn sawl maes. Yndi. Ac yn ŵr bonheddig efo fo. Yw, champion o foi. Awtitha'n ŵr bonheddig wedi. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn iawn, Eiron. Diolch yn iawn. Mwynhau'r sioe a gown ni sgwrs eto, falle. Gwelwch chi cyn diwedd wrsos. Diolch yw. Diolch yn iawn. Wel, Myrddin James, mae'r wen lleta ar faes y sioe hyd yn hyn. Bach o sioc, dwi'n Oedd hi'n sioc? Wel, oedd y gilt wedi ennill, wsnodd i di sanw'n dwytha. Yn lle oedd hynny, te? Yn TV Side. O, reit. Oedd hi cael bach o dysgu bach oed, wel. Ond o'n i'n meddwl bod hi'n mynd i fod fan hyn, yr un collodd da fi heddi, ond hwnnw oedd y ffefrit. O, hi o wir? Wel, fe pwdro oedd hi'n y ring, dath hi'n land o fe. O'n i wedi ffansio honno, oedd Hugh a fi wedi bod yn sôn lot amdani, ond oedd hi fetha bod hi wedi mynd i hwyliau. Pallo ddim yn hwyliau. Mae peth hyn yn digwydd, na beth i siowan. Ond di oedd ddim bwys achos mae'r garden coch wedi gyrraedd. Garden a reserve ar Badd Lane. Erbyn y diwedd na, oedd hi'n fetha rhyw sioe Myrddin James braidd. Wel, wy'n bod, ti'n bod. Ail enwyr cylch. Ni'n gwybod, wyt ti a fi wedi bod, dechreuais ti'r job hyn, dechreuais i'r job, wyt ti fo'r un pryd, ti'n fe? Do. So ni wedi bod â gilydd yn siarad ymal. Do. Ond ni'n mynd i bolan fan hyn. Na do, esgob, ond ti wedi cyrraedd y brig go iawn fan hyn wan. Ti'n bod, Dal i fynd neu reteirio ar y top i ddiwan? Na, reteirio, beth ti'n meddwl? Dim reteirio, ti'n joio fo? Ti'n bod, rhaid ti golli. Felly tro nesaf fydd i colli, ti'n fe? Mae rhaid ti ddysgu colli cyn ennill i di. Bob amser. A mae rhyfedd, oedd y bobl oedd yn dangos y moch a bethau ti yn diwedd. Mae nhw gyd yn gystadlu fo moch eu hunain. A mae yna rhyw deimlad o deulu. Mae pawb yn helpu gilydd. O'n i wedi gweithio gymaint ar y gilt fawr.
O'n i'n teimlo, wel, o'n i'n wedi blino, ti'n gwybod. A o'n i'n meddwl bod i'n bryd i gofyn rhywun arall cymryd o'r drosodd i bennu'r job off. A na beth gorau nes i wedi gweithio di. Na beth oedd y beth gorau. Roi Sioned in charge. Sioned, bob un yn charge. Gwych. Un a ddathlu wan, neis a fwy o gystadlu heddiw. Wel, na, mae'r parau da fi to. A ddoi oedd yn anawr, mynd mewn i'r parau, mynd 10 munud awr. Ac un cwestiwn sydyn, be di'r hawsau i handlo mochyn neu sbinwch neu Mari Lyfgren? Mari Lyfgren. Ateb cywir. Glywes di Mari? Diolch fawr, allan gofach. Diolch yn fawr chi gyd.